Like a Hellcat. Coob heev na ib tsoom phooj ywg na, hnub no na tuaj npaj saib nyuj sib nraus na, lawv muaj kev twv nyiaj ntau khub kawg nkaus na. Sib tham haum ob khub lawm na, tiam sis mas tsis tau tso na, ib pliag no yuav thaij rau nej sawv daws tau saib. Kuv twb mus coj nej mus saib tau ob khub tag los no yom, ob khub xws li kuv thaij tag los ntawd tab tom yuav tso na. Ib pliag no ces tso rau nej sawv daws tau saib na, coob heev na hnub no. Tej zaum los ze na hnub no na. Tus no yog tus kub ntas na, yuav tso rau ib tug nyuag pob sab tod na. Coob heev na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no na tso nyuj sib nraus. Lawv tab tom sib hais dab tsi tod tsis paub xyov dab tsi na, tsis tau tso na. Tsis tau tso ib khub lawm yom? Tsis tau tso yom? Sib phim lawv hais nqi no ho, sib kho twv nyiaj no ho no na. Coob heev ib tsoom phooj ywg hnub no. Soj qab saib ib pliag saum no tso, mas tso rau nej saib na. Lawv coob heev xyov lawv hais dab tsi tod na. Coob heev na hnub no na. Tuaj mus saib nyuj sib nraus na, nyob saib nyuj sib nraus hnub thib 24 hnub no. Mus saib tus lawv twv tod, kuv coj nej mus saib tus lawv twv nyiaj hnub no na. Coob kawg nkaus no na, tuaj twv nyiaj na hnub no na. Tuaj twv thiab twv nyiaj yog. Tus no na yog tus tod yog. Loj tus no qis rau tus tod, tus tod siab rau tus no. Ua siab saib na, ib pliag yuav tso rau nej sawv daws tau saib na. Tus nyuj nyob qhov twg tuaj ne tij laug? Tij laug, tus nyuj nyob qhov twg tuaj ne? Thoob Hais. Thoob Hais los? Tab tom ntxuav nyuj na, yuav tso rau nej sawv daws tau saib na, tus nyuj no nyob Thoob Hais tuaj na, zoo nkauj kawg nkaus li. Hnub no kuj muaj neeg coob kawg nkaus li nej pom ntawm no na. Loj kawg nkaus tus no na. Tus no no, zoo nkauj kawg tus no loj kawg na. Kuv mus thaij tso. Zoo nkauj kawg nkaus tus no na. Nyob deb xwb. Kuv loj zoo nkauj tiag tiag na tus no na. Nraum teb nraum chaw los. No nyuj yog twg tuaj ne no yog? No lawv coj ntau tus twg ne no? Tsis tau paub na. Tsis paub tiag, tsis paub tau tus twg tiag. No loj kawg, tus no tej no cov zoo nkauj xwb. Muaj moo ves las na, tsis sau mus txom nyem li na. Txog sij hawm cab tuaj txog thaum twg ces sib tham ces tso na. Ua los tseem sau ntawv, sau taub sau ntawv ua ciav, muab qhov kas los Nej nrhiav cov txiv txiaj yam nej thiaj ncaus nej xwb. Yus txhob tias lawv ruam, yus ruam yam lawv. Tab tom ntxuav nyuj na, cia nws mus tso ntag na. Tab tom plaws los mus na. Los saib na, tso kiag ntag na. Khub no lawv tiv nyiaj zoo saib heev na tus phooj ywg na. Coob kawg nkaus na. Nram yeej khiav los na yog. Tus no na, tus no tso nrau los tus pob tod na, tus tom cab los mus tod. Tus koj tso nrau no tus tom no na. Tus no tus tab tom cab los nrau rau tus daj pas tas nej pom tom no no na. Tus tom no na, tus tab tom cab los no na, tos saib na, tso nrau kiag tam sim no ntag. Tus nej pom ntawd na, cab tawm plaws los xwb ntag na. Tus no na, tus cab los na. Tus dab laug tau yeej na, tus dab sij na. Cov no twb tau yeej tau lub kab. Mas yog tus swb tus dawb tod na. Twb yog thev tas zog ntse tas zog thiaj nyob ntev no. Tus no tau ntshai tus dawb tod na. Sab kawg thiab. Saib npaj thiab saib lwm npaj na, tus no tau ntshai tus dawb tod na. Tej zaum yuav poob nyiaj na yog tus no. Sib tham tsis haum li na. Cov no na, tsis zoo siab li na, ces li tham li cas na. Rov qab cab rau zaum peb na, npaj no na zaum peb tsis yeej li ces tau nyiaj na. Koj swb ces koj tau nyiaj kiag xwb, hlais nyiaj kiag xwb na. Tsis tso ho. Coob kawg nkaus na hnub no na. Tus tom no tau sib lawm tsis paub seb lawv tham li cas na hnub no. Kuv daj tsis kam lawm yog.